السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد. أيها الحاضرون والمستمعون، sadhâjâ jamaah majelis ta'lim Bellasan, tor sadhâjâ hadirin, mustami'in, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn, bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem kasempadhân sa'at mangkèn, bhâdhân kaulâ terro nyampèyaghiyâ sala sèttong rennongan. Sè ka'dimma rennongan ka'dinto dibahas è dhâlem kètab Raudhatul Abidin. Sè ka'dimma rennongan ka'dinto aropa'aghi parètongan dâ' ka abâ'-abâ' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' saongghuna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto è dhâlem sabbhân arèèpon sanget bânnya' èparèngè bâkto sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâkto kaangghuy ponapa? Bâkto kaangghuy ngalakonè kabhâghusân. Sè ka'dimma, è antarana bâkto kaangghuy mabânnya' ibadah, mabhâghus ibadah. Karna ka'dinto cara parètonganna, ibadah ka'dinto bânnè pèra' èkaparlo bânnya'na malolo. Mon sè bânnya' mon sal-sal, ango' sè sakonè' apoko' teppa'. Ibadah, ngajhi, bhendher saarè onèng-onèng temmo ollè 10 juz. Sakèng pangajhina kosènè ècèmeng, padâna monyèna nyarowan. Langkong saè tinggal tekka'a ghunna ollè sajuz. Sè penting èbâca kalabân lerres, èmaos kalabân sè salerressa, ka'dimma lanjhâng pandhâ'na, ka'dimma tajwidda, ka'dimma makhorijul huruffa, ka'dinto èpateppa'. Tinggal tekka'a, ponapa nyamana, tekka'a sakonè' ollèna, sè penting bhâghus. Katèmbhâng bânnya' ollèna sakèng pas rosak. Bilâ rosak, èngghi tantona ampon jhâp-èjhâbhân, jhâ' ka'dinto ta' bhâkal paraddhu dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ ta' paraddhu, èngghi bânnè pèra' sia-sia, bisa-bisa malah adhâtengngaghi dhusa dâ' ka bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sala sèttong dhâdhâbun è dhâlem rennongan ka'dinto, qila, sa'atul laili wan nahari 24. È sadhâjâ orèng kabbhi, jhâ' sakènga akadhi ka'dinto. Onènga panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' saongghuna è dhâlem saarè samalem ka'dinto, bâktona aropa'aghi 24, 24 jhâm. Dhâddhi saarè samalem ka'dinto 24 jhâm. Dhâddhi bânnè ghunna samangkènanna sè bâdâ parètongan 24 jhâm. Molaè dhimèn ka'dinto ampon lakar èparètong, jhâ' saarè samalem jumlana 24 jhâm. Bân è dhâlem bâkto sè 24 jhâm ka'dinto, fal insanu mutanaffisun fi kulli sa'atin 180 nafasan. Bân sadhâjâ ommat manossa sè dhâlem kabâdâ'ân normal ka'dinto, dhâlem sè kabâdâ'ân normalla, orèng ka'dinto è dhâlem sabbhân jhâmma makalowar nyabâ, anyabâ, makalowar, mamaso' ka'dinto èangghep sakalèyan, kalowar, maso' sakalèyan. Sabânnya'na 180 kalè nyabâ'ân. Orèng è dhâlem sajhâm 180 kalè anyabâ. Ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân normalla. Èngghi mon bâdâ panyongkan, èngghi laèn polè. Mon teppa' ka sè ngangsor, èngghi bisa-bisa lebbi 200 kalè, bisa-bisa lebbi 300 kalè ngangsor. Mon teppa' ka sè mengngè, bisa-bisa 50 kalè. Posisi anyabâ'â lèya' Cengngèghân, ètabu'a bilâ èanoa kèya, lèya'. Ka'dinto cara parètonganna orèng sè dâlem kabâdâ'ân normal, anyabâ sabânnya'na 180 kalè. È dâlem sabbhân jhâmma. Fa fil laili wan nahari yatanaffasu 4000. 4320 nafasan. Bân è dâlem saarè samalem, manossa sè normal, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, anyabâ sabânnya'na 4320 kalè. Anyabâ. Dhâddhi, makalowar, makadâlem ka'dinto nyanggep sèttong, makalowar, makadâlem du kalè, makalowar, makadâlem tello kalè. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Sabânnya'na 4320 kalè è dâlem saarè samalem. Bân, ka'dinto sè kodhu èkaonèngè, kodhu kita renungkan. Cè' saongghuna, "Wa fi kulli nafasin yus'alu bi su'alaini." Bân è dâlem sabbhân-sabbhân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ anyabâ, ka'dinto bhâkal èpènta pertanggungjawabanna bi su'alaini, kalabân duwâ' pertanggungjawaban. Waqtal khuruji wa waqtad dukhuli. Èngghi ka'dinto, bâktona makalowar nyabâ, bân è bâktona mamaso' nyabâ. Ka'dinto bâdâ pertanggungjawabanna dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè pas la sènè'è poko' madhârâs, poko' anyabâ, bhunten. Ka'dinto sadhâjâna bâdâ pertanggungjawaban sè kodhu ètangghung abâ' paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna kadhi ponapa pertanggungjawabanna ka'dinto? Yakni, ayyu amalin, lalakon ponapa amilta sè ampon èkalako panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sakènga, fi khurujin nafsi, è dâlem makalowar nyabâ, wa dukhulihi, bân è dâlem mamaso' nyabâ. Ka'dinto ètanya bân bhâkal èpènta pertanggungjawabanna. Ka'emma bânnya' kabhâghusân sè èkalako nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ makalowar bân mamaso' nyabâ. Ka'dinto ka'emma bânnya' lalakon bhâghus, ponapa mala lalakon jhubâ'. Manabi lalakon bhâghus sè abânnya'an, insyaallah bhâkal dhâddhi kaghâmpangan, bhâkal dhâddhi karènganan, bhâkal dhâddhi kabhunga'an paghi' bilâ ampon dâpa' dâ' ka alam akhèrat. Manabi sabhâligghâ, pas abânnya'an amal jhubâ'na, èngghi tantona bisa ètong-parètong dhibi'. Tantona bhâkal atamba sangsara, bhâkal atamba sèksa'an, bhâkal atamba abit bitonganna kabhendhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ salameddhâ dhâri kabhendhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kadhi ka'dinto anyabâ, mangkana ghuna cara parètonganna anyabâ. Ka'dinto aropa'aghi ponapa nyamana? Aropa'aghi rejhekkè sè dhâng-sakadhâng kabânnya'an manossa ta' apangrasa. Ta' apangrasa. Jhâ' abâ' ka'dinto èparèngè lancar anyabâ, tandhâna ka'dinto aropa'aghi sehat. Aropa'aghi sehat. Bilâ lancar anyabâ kadhi ka'dinto kan tandhâna sehat. Mon ta' sehat, èngghi dhâng-sakadhâng mengngè, dhâng-sakadhâng ngangsor, dhâng-sakadhâng kosènè lèya' sè anyabâ'â. Bahkan bisa-bisa ta' bisa, mon ghuna laju èocol bâriyâ ca' dhâsènona ta' bisa. Ambu ngangghuy alat sè anyama oksigen, ambu ngangghuy alat sè anyama ponapa tor samacemma. Dan kaulâ sampè' ta' onèng ka nyamana dhâri bânnya'na ka'dinto. Bâdâ sè ètokobbhâghi ka èlong. Bâdâ sè èseddhuddhâghi ka colo'. Sacem-macem, cem-macemma. Ka'dinto sala sèttong cara kaangghuy bisa malancar anyabâ. Dhâddhi, nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sa'at mangkèn ka'dinto èparèngè kalancaran è dhâlem anyabâ, sobung gangguwan, ngèrèng ka'dinto syukuri dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ ampon èsyukuri, insyaallah kanè'matan-kanè'matan sè èkarassa ka'dinto bhâkal ètambâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kanè'matanna sehat ka'dinto ta' èkapangrasa. Abânnya'an orèng ta' apangrasa. Kajhâbhâna kasèhadanna ampon sobung, buru apangrasa. Dhu, jhâ' lambâ' nyaman engko', ka'-berka' nyaman. Entara dâ' emma nyaman mancal, nyaman mangkat. Ma' bilâ satèya la sakè' to'ot. Bilâ satèya la ghâringgingan kabbhi. Dhâddhi ka'dinto kan, bilâ ampon kasèhadanna èlang, ka'dinto buru kapangrasa. Mon ghi' kasèhadanna bâdâ, lu ampon. Ta' enga' jhâ' kasèhadan ka'dinto aropa'aghi paparèng, aropa'aghi nè'mat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bâdâ duwâ' kanè'matan dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma duwâ' kanè'matan ka'dinto ta' èkapangrasa, artèna jhâ' sakènga'a ta' èkasadari sareng sasama manossa, ta' èsadari. Bahkan orèng bânnya' sè tertipu terhadap duwâ' kanè'matan ka'dinto. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Bânnya' orèng-orèng sè ta' sadar, bânnya' orèng-orèng sè tertipu atas bâdâna kanè'matan-kanè'matan ka'dinto. Kanè'matan sè duwâ' macem ka'dinto bânnya' orèng sè tertipu alias ta' apangrasa jhâ' ka'dinto aropa'aghi kanè'matan. Ponapa duwâ' kanè'matan ka'dinto? As-sihhatu wal faragh. Sè partama sehat. Kasèhadan. Mon ghi' abâ'na sehat, ta' apangrasa jhâ' kasèhadan ka'dinto aropa'aghi nè'mat. Mon ghi' abâ'na kellar, ta' apangrasa jhâ' kakellaran ka'dinto aropa'aghi paparèng dâri ajunanna Allah. Bilâ ampon sakè', bilâ ampon empon, bilâ ampon, adhu, ampon macem-macemma panyakèt, buru èkapangrasa jhâ' sè anyama sehat ka'dinto lakar aropa'aghi kanè'matan sè bângèt rajâ. Abâ' bisa anyabâ lancar kadhi ka'dinto, ta' kalabân makaluar biaya. Sobung kan orèng anyabâ'â kodhu majâr karcis, sobung. Bilâ ampon sakè', anyabâ'â bhâi ambu majâr. Tabung saarè samalem saponapa. Pas sè jumlah, jhâ' sakènga ka'dinto èjumla'aghi è dâlem kanè'matan sè èkaollè sabbhân arèna. Jhâ' ghosè ka nè'mat-nè'mat laènna, nè'matta bisa anyabâ. Èokor ka arghâna tabung oksigen, èokor ka arghâna klorofil, terros samacemma. Ka'dinto akan menghabiskan biaya, tantona biaya odi'na bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ manabi diekonomikan, bhân arèna bisa juta'an ka'dinto, ghân anyabâ bhâi. Pas ka'dinto sè ta' èkapangrasa jhâ' aropa'aghi nè'mat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna orèng-orèng sè kasebbhut èangghep orèng-orèng sè melupakan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ'na lakar apangrasa jhâ' sè abâdhi Allah, sè aparèng rejhekkè Allah. Sakèng ka'dinto bisa melupakan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi ta' mensyukuri terhadap nè'mat-nè'matèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun." Sè artèèpon korang langkong, makhluk kabbhi, manossa kabbhi. "Wa la takunu kalladzina nasullaha." Jhâ' sampè' bâ'na rèya aghuli, jhâ' sampè' bâ'na rèya atèngka, jhâ' sampè' bâ'na rèya acaca padâna orèng-orèng sè ngaloppa'aghi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa cacana orèng sè loppa dâ' ka ajunanna Allah? Apangrasa jhâ' rejhekkè sè èkaollè abâ'na dhibi' ka'dinto di antaranya rejhekkèna ka'dinto apangrasa hasèl ollèna dhibi', ollèna alako, "Huh, jârèya engko' ollèna pello konèng, engko' jârèya ollèna ngoli, engko' jârèya ollèna ponapa nyamana, merantau." Bhender, cara parètongan akal, cara parètongan dhâsar sè ètangalè, lerres lakar ollèna arantau, ollèna usaha, ollèna atanè, terros samacemma. Tapè sè bânnya' ta' disadari, ta' apangrasa jhâ' rejhekkè ka'dinto lakar aropa'aghi paparèng dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. paparèng dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana ponapa? Bânnya' orèng-orèng alako, orèng-orèng atanè, orèng-orèng adhâghâng, bahkan orèng-orèng merantau ka jhâuwânna. Jhâ' kosènè ghun è dâlem naghârâ dhibi', ka Jakarta tor sekitarnya, bahkan sampè' ka luar negeri, ka Malaysia, ka Singapura, ka Hong Kong, ka Cina, ka Saudi. Ka'dinto bânnya' sè pèra' karè odi'-odi' lako. Bilâ ampon ta' èparèngana rejhekkè sareng ajunanna Allah, pakowat lakona. Sobung ollèna pan-ponapan. Bahkan sè palèng palang, mangkaddhâ dâri romana mangkat odi', pamolèna èpamolè patèna. Bâdâ ka'dinto è man-ka'dimman kennengngan. È jârowan lao' bâdâ. È topotè dâjâ bâdâ. È bulâ'ân bâdâ. È topotè lao' dhibi' bâdâ jhughân. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Mangkaddhâ mangkat hat-sehat, èngghi mon kè'-sakè' mangkaddhâ arantau kan ta' mungkin. Ka'dinto mangkat hat-sehat. Nyarè alako. Èngghi onèng-onèng mangkaddhâ odi' pamolèna molè patèna. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Bilâ karè ta' èparèngana rejhekkè, pas ta' apangrasa'a jhâ' rejhekkè ka'dinto aropa'aghi paparèng dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bânnya'na rejhekkè ka'dinto èokor dâri bânnya'na lako, èngghi tantona orèng sè palèng bânnya' lalakonna sè palèng soghi. Tapè ternyata kenyataan yang dapat dilihat, èngghi ta' sakabbhiyânna, bânnè laju sobung, bhunten, ta' sakabbhiyânna orèng sè bânnya' lako, bânnya' rajhekkèna. Dhâng-sakadhâng orèng lalakonna sakonè', sakèng rajhekkèna rajâ. Bânnya' jhughân orèng sè lalakonna bânnya', lalakonna ngarebbhus, èngghi rejhekkèna sè sakonè'. Ka'dinto sadhâjâna aropa'aghi tanèngan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhu, aponapa? Ma' pas Allah carana nanèng kadhi ka'dinto? Ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' adil? Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Adil, Maha Bijaksana, Maha Lebbi Ngaonèngè. Aponapa ma' pas tanènganna antara orèng sèttong ka sèttongnga ta' èpapadâ? Ka'dinto aropa'aghi kabijaksanaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Allah lebbi ngaghâli. Oh, orèng jârèya cokop ghân sarè'an bhâi rejhekkèna. Angghep jhâ' sakènga'a èpèssèyaghiyâ, dina orèng jârèya bhâi cokop 1,5 juta sabulân rejhekkèna bhâi. Mon pas jârèya èberri'i rejhekkè sampè' kosè 5 juta, bisa-bisa dhâddhi orèng sombong. Dhâddhi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala nèser. Mon pas orèng ka'dinto èpasoghi, tako'-tako' pas dhâddhi orèng sombong. Bilâ ampon sombong, kan? Ca'na parètonganna, mon ta' ghellem ambu dâri kasombonganna, ka'dinto bhâkal dhâddhi penghuni naraka. Karna orèng sè andi' kasombongan, tekka'a ghuna saarebbhessa teppong, ka'dinto ta' èparèngaghi kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombong karna ponapa? Èngghi sombong karna harta, èngghi. Sombong karna katoronan, èngghi. Sombong karna èlmo, èngghi. Sombong karna sakènga'a urusan èlmo-èlmo aghâma. Ngartè ka kitab konèng, ngartè ka èlmo nahwu, ngartè ka kitab-kitab tasawuf. Ka'dinto kan bhâghus. Tapè, pas èsellaè rasa sombong, kasombonganna ka'dinto sè ta', napa nyamana, sè bhâkal dhâddhi penghalang maso'na orèng sè kasebbhut dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mangkana, è dâlem ngalakonè pan-ponapan, è dâlem ajhâlânnaghi odi' tor kaodi'ân è dâlem rè-saarèèpon, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpakon ajhâlânè kalabân kaikhlasan. Karna ikhlas ka'dinto sè dhâddhi pamurniyanna amal ibadana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Bilâ ampon amal ibadah èlakonè kalabân ikhlas, insyaallah rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bhâkal ghâmpang kaangghuy ètarèma bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Karna ponapa? Rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto merupakan kunci utama kaangghuy bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ghuna ngandhellaghiyâ ibadah, mon ghuna ngandhellaghiyâ ibadah, tantona ibadana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tekka'a ampon èlakonè saomor hidup, ta' bu-ambu aibadah. ka'dinto ta' cokop kaangghuy dhâddhi karcessa maso' sowarghâ. Ta' cokop ka'dinto. Ghân ka'dinto sè bhâjheng. Ponapa polè pas sajân ta' bhâjheng? Ka'dinto èngghi sajân ta' cokop. Bisa cokop èngghi manabi èbhârengngè kalabân rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem sèttong riwayat, bâdâ sala sèttong sahabat sè asmana Rabi'ah, ka'dinto mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul," ta' gung-tanggung pamatorra. "Ya Rasul, dhu Ghustè Kanjeng Nabi, as'aluka murafaqataka fil jannah." Kadhi ponapa carana, ya Rasul, manabi abdhina terro apolonga sareng ajunan paghi' neng è sowarghâ? Ka'dinto ta' gung-tanggung, ta' atanya ko' amalan ponapa, dâ' remma'a, dâ' remma'a, ko' ponapa, ibadah ponapa. Laju, kaulâ kodhu kadhi ponapa sè kèra'a bisa apolong sareng ajunan paghi' neng è sowarghâ? Nah, è dhâlem hal ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "A'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Mon terro bâ'na apolonga bân sèngko' paghi' neng è sowarghâ, ca'èpon Rasulullah, sempaddhâghi. Sempaddhâghi aparnyo'onan dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama kalabân cara ala dzikrika, kalabân cara mabânnya' dzikir. Adzikir, adzikir ka'dinto bisa menjadi salah satu syarat abhârengngè asareng-sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng è sowarghâ. Dzikir ponapa? Èngghi tantona, èngghi dzikir as-shalawat, maos istighfar, maos la ilaha illallah, maos Al-Qur'an. Ka'dinto cem-macem dzikir. Ka'dinto diamalkan di dalam kehidupan sehari-harinya. Ka'dinto bisa menjadi syarat, bisa menjadi sebab bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èkapolong sareng Rasulullah paghi' neng è sowarghâ. Ala dzikrika. Sè kapèng duwâ'na, wa syukrika, bân membiasakan diri kaangghuy bersyukur. Abâ' ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ membiasakan diri kaangghuy ros-terrosan senneng asyukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sè ètarèma kasennengngan, baik sè ètarèma sabiyasa cara parètonganna, bahkan bisa-bisa abâ' ka'dinto ngalamè parkara-parkara sè ta' èkasennengngè, ngalamè parkara-parkara sè menyakitkan dâ' ka abâ', abâ' ka'dinto tettep berupaya, tettep berusaha untuk bersyukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi asyukur ka'dinto dâ' ka ajunan Allah. Kadhi ponapa carana asyukur? Èngghi bânnya' cara ka'dinto kaangghuy asyukur. Mensyukuri kanè'matan sè bâdâ neng è abâ', abâ' èparèngè kanè'matan, èngghi abâli ka sè ghellâ' polè bisa anyabâ. Mata bisa nangalè, kopèng bisa ngèdhing. Ka'dinto sadhâjâna kanè'matan. Sala sèttong bentuk mensyukuri kanè'matan ka'dinto, èngghi salaènna lakar nyebbhut alhamdulillah sebagai kalimat syukurnya, ka'dinto jhughân aghuna'aghi ponapa sè èsyukuri dâ' ka parkara-parkara sè èkaridhoi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asyukuri mata polana bisa lancar nangalè. Cangkolang ka'dinto bhâsa kasar. Bhâsa kasar ka'dinto. Mon bhâsa alos, ampo ta', anu, ta' lancar pas acaca ghuru. Sè ngoladhi soca sopajâ, aduh, ampon. Ta' ka'-cekka'an dhâggi' acaca, pas. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Mensyukuri mata kadhi ka'dinto. Èngghi ghuna'aghi mata ka'dinto kaangghuy ngabâs parkara-parkara sè èkaridhoi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngabâs Al-Qur'an. Karna ponapa? Maca Al-Qur'an ka'dinto, sanajjân abâ' afal, ghi' tettep pagghun lebbi rajâ ghânjhârânna manabi sambi maca. Dhâddhi, dhâng-sakadhâng bânnya' orèng ka'dinto maca Yasin. Dhâng-sakadhâng ghi' pagghun neggu' Al-Qur'an, neggu' majmu' tor samacemma. Ka'dinto bânnè sakèng ta' afal dâ' ka Yasinna. Sakèng ponapa? Sakèng tabarrukan, nyoprè barokah, nyoprè tambâna ghânjhârân. Karna ghân macana bhâi ka'dinto. Ponapa nyamana? Bâdâ nilai tambâ'ân nilai ibadah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syukrika, bân asokkor. Asokkor. Asokkori kopèng. Èngghi kopèng ka'dinto disyukuri kalabân cara ngèdingngaghi parkara-parkara sè èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèdingngaghi majelis ta'lim, ngèdingngaghi orèng maos Al-Qur'an, ngèdingngaghi ampon samacem-samacemma parkara-parkara sè bhâghus. Bahkan sè penting, tekka'a bânnè parkara sè bhâghus, sè penting pokok bânnè parkara sè jhubâ', parkara-parkara sè sabiyasa sè èkèngèngaghi sareng ajunanèpon Allah, ka'dinto jhughân termasuk bagian mensyukuri kopèng-kopèngnga bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Asyukuri lisan, asyukuri colo'. Èngghi kadhi ponapa colo' ka'dinto èsyukuri? Èngghi tantona jhâ' bân-sarombân makalowar caca. Karna ponapa? Dhâng-sakadhâng perrèna colo', perrèna lisan ka'dinto lebbi tajem ètèmbhâng peddhâng. Orèng mon èlokaè ngangghuy peddhâng, samènggu, 2 mènggu, sabulân, 2 bulân, bisa bârâs. Tapè mon pas lisan, mon pas colo' sè alokaè, ka'dinto bisa-bisa seumur hidup ta' bârâs. Ta' bârâssan è abâ'na dhibi', ètoronnaghi ka ana' potona, "Sènga', jârèya lambâ'. Roma dissa' ro. Pernah cara rèya, acaca cara rèya. Sènga', yâ." Terros ka ana' potona. Sè ana' potona ka bâbâna. "Sènga', yâ, embana lambâ' ro ta' èpacara rèya mon adâ' dissa'. Dina, jâ'." Terros, bisa-bisa pèttong toron, bâllung toron, 10 toron, bahkan dâ' bingkèng. Bisa-bisa ka'dinto pas sobung akorra sakalè kalabân sabâb ta' bisa ajâgâ lisan. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Mensyukuri bhâdhân, bhâdhân ka'dinto èparèngè lancar, èparèngè normal, sè soko bisa atèngka, tanang bisa alalakon, andi' otek bisa mèkkèr, andi' atè bisa merenung terhadap kebesaran-kebesaran ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto ghuna'aghi sadhâjâna kaangghuy parkara-parkara sè bhâghus, tor jhughân parkara-parkara sè èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bilâ ampon kadhi ka'dinto, insyaallah, kanè'madhân sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ètambâi. Asyukuri bhâdhân. Asyukuri harta. Harta ka'dinto èngghi jhâ' kosènè èpasrinci sadhâjâ. Angghep jhâ' sakènga'a, asyukuri harta sè aropa obâng laju jhâ' sakènga'a. Kadhi ponapa obângnga ka'dinto? Manabi èpadhâddhiyâ rasa syukur, èngghi ghuna'aghi kaangghuy parkara-parkara sè kabhâghusân. Èparèngaghi dâ' ka ana' yatim, èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè korang mampu. Karna mon nyarèya orèng mèskèn, nyarèya orèng fakir samangkèn sobung. Sobung mon nyarèya orèng mèskèn samangkèn. Mon orèng ta' mampu, èngghi bânnya'. Sè bânnya'an polè orèng kakorangan. Bânnya' manabi orèng kakorangan ka'dinto. Èparèngè kellar mellè sapèda motor, korang, dhu, dâ' remma jhâ' sakènga kellar mellè motor. Bilâ andi' motor, dhu, korang ghi'an polè, dâ' remma jhâ' sakènga andi' motor sè kalowaran taon 2025. Èparèngè kellar kadhi ka'dinto, adhu, dâ' remma jhâ' sakènga'a kellar abângon bengko sè rajâ. Kellar abângon bengko sè rajâ, dhu, jhâ' sakènga'a kellar abângon roma sè pelarra berlapis emmas. Tolos kadhi ka'dinto mon urusan dhunnya. Urusan dhunnya. Karna ponapa? Dhunnya ka'dinto bungkol, tadâ' paddhuna. Èngghi mon èbhuruwi pagghun ta' rè-marè. Dhunnya ka'dinto dhikadhiyâ jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan kadhi ponapa? Èbhuruwi sajân jhâu. Sobung, sobung carètana orèng kacapo' abhuruwi jâng-bâjânganna. Tapè, mon ta' èbhuruwi, jâng-bâjângan noro' bunte' è budiyân. Noro' ampon kamma bhâi jâng-bâjângan noro'. Èngghi kadhi ka'dinto dhunnya. Dhunnya mon ètabâng, ampon sajân jhâu. Tapè mon ta' ètabâng, dhunnyana ka'dinto sè noro'. Ibaratnya orèng aibadah ka'dinto, jhâ' sakènga èbhândhingngaghi kalabân orèng sè namen padi. Bhendher lakar sè ètamen padi, sakèng sè anyama rebbhâ-rebbhâ bân samacemma, ka'dinto jhughân noro' tombu. Tapè mon jhâb-èjhâbhân namen rebbhâ, kessana sobung padi sè noro' tombu. Dhâddhi kadhi ka'dinto perbandinganna dhunnya sareng akhèrat jhâ' sakènga'a èbhândhingngaghi kalabân tombuna padi, tombuna rebbhâ, tor samacemma. Ka'dinto è dâlem masalah bersyukur. Jhughân wa husni ibadatik. Bân kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ mabhâghus dâ' ka ibadah. Mabânnya' dâ' ka ibadah, èngghi parlo. Sakèng sè lebbi parlo, mabhâghus dâ' ka ibadah sè èlakonè. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, biyasana bilâ malem ngalakonè sholat tahajjud. Tinggal tekka'a sholat tahajjudda sakalèyan, alias ghun ngala' du raka'at. Sè penting èkalako kalabân bhâghus. Ètèmbhâng ko sè asholat tahajjud èpatotok nem salam alias 12 raka'at. Sakèng pas ko sè ècèmeng. Ècèmeng ko sè nyong-ngaronyong pamacana dhika-dhiyâ monyèna nyarowan. Dhâddhi, pas ka'dinto, pas kadhi ponapa ibadana, pas kadhi ponapa sholatta. Bahkan maos Al-Qur'an ka'dinto. Èngghi maos Al-Qur'an è dâlem sholat ka'dinto kan, aropa'aghi maos Al-Qur'an jhughân. Pas èbâca bân sarombân, tadâ' tajwidda, tadâ' lanjhâng pandâ'na, sè penting pokok ècèmeng lekkas marè. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Padahal ponapa polè pas maos Al-Qur'an. Maos la ilaha illallah bhâi, ka'dinto kodhu teppa'. Pateppa' ka'dinto lanjhâng pandâ'na. Tekka'a ta' ko sè nèjhâng lanjhâng parana, misalna. Jhâ' pas papadâ bâcaan sè lanjhâng bân bâcaan sè pandâ'. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas laju papandâ', la ilaha illallah, la ilaha. Ka'dinto. Kadhi ponapa pasan? Artèna kadhi ponapa manabi kadhi ka'dinto? Jadi, sangat tidak sesuai kalabân sè dituntunkan di dalam syariat Islam. A'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, petunjuk dâri Rasulullah, manabi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ terro èkapolonga sareng Ghustè Kanjeng Nabi, paghi' neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Fa idza alimta hadza, maka bilâ ampon panjhennengngan sadhâjâ ngaonèngè dâ' ka ka'dinto, dâ' ka carèta-carèta sè kasebbhut, termasuk carèta tentang jhâ' songghuna setiap pernapasan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah, maka yambaghi lil alim, sakodhuna dâ' ka orèng-orèng sè ampon onèng, sè ampon onèng dâ' ka sadhâjâna ka'dinto bâdâ pertanggungjawaban. Az-zahid, jhughân sakodhuna zuhud. Sopajâ orèng-orèng sè kasebbhut menjadi orang-orang yang zuhud. Kadhi ponapa sè èkoca' zuhud? Zuhud ka'dinto ngotama'aghi akhèrat ètèmbhâng kapentingan dhunnya. Sami-sami andi' kapentingan. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè anyama odi' neng è dhunnya ka'dinto pagghun ta' leppas dâri sè anyama kabhutowan dhunnya. Bân ka'dinto wajib èsarè. Nyarè nafaka wajib. Alako wajib. Jhâ' sampè' tinggal. Sakèng jangan dijadikan tujuan utama. Pagghun akhèrat sè kodhu pakaadâ'. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è dâlem alalakon, misalnya ka tegghâl, misalnya. Kala' conto ghâmpangnga entar ka tegghâl. Sementara bâkto dhuhur ampon mèpèt. Èngghi tinggal, tingghâllaghi ghâllu lalakonna. Ibadana jhâ' sampè' pacècèr. Parkara ghi' ta' lastarè, terrossaghi polè. Jhâ' pas marè, "Dina ghâllu ra, èpatotoghâ sakalè. Bâ' dhuhurra dâ' remma sampèyan, Nom?" "Dina dhuhur lagghuna ghi' bâdâ." Bhender, dhuhur lagghuna lakar pagghun ghi' bâdâ. Sakèng sè èkatako', mè' pas orèngnga sè pas tadâ'. Mè' pas orèngnga sè ampon langsung èkasokanè sareng ajunanna Allah. Mon dhuhurra pagghun bâdâ. Asarra pagghun bâdâ. Orèngnga sè èkakabâtèrè. Polana sobung sè ajhâmin ka'dinto. "Oh iyâ, bâ'na satèya ghellâ' abhâjâng dhuhur, lagghuna pagghun kacapo' kèya ka dhuhur." Sobung sè ajhâmin kadhi ka'dinto. Dhâddhi, untuk mengantisipasi jhâ' sampè' adhinggallaghi kawâjibhân-kawâjibhân. Bân kawâjibhân-kawâjibhân ka'dinto bâdâ tingkatanna. Bâdâ tingkatanna. Bân masalah tingkatanna ka'dinto, èngghi ponapa nyamana? Tantona, agar tidak salah paham, tantona kodhu bânnya' atanya, kodhu bânnya' nyarè informasi. "Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun." Kodhu bânnya' nyarè informasi. Karna dhâng-sakadhâng bânnya' orèng ka'dinto ngalakonè ibadah-ibadah sonnat sakèng pas meremehkan dâ' ka parkara-parkara sè wajib. Ngalakonè kasonnadhân sakèng pas adhingghâllaghi dâ' ka sè wajib. Padahal sè parlo èkalako, sè parlo èotama'aghi, èngghi ka'dinto parkara sè wajib, buru è dhâlem masalah-masalah sè sonnat. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ponapa sè sakodhuna èkaonèngè? Dâ' ka orèng-orèng sè ampon ngaonèngè jhâ' sadhâjâna bâdâ pertanggungjawaban dâ' ka ajunanna Allah, sakodhuna zuhud jhughân èpakaadâ'. Ka'dinto, sakodhuna jhughân sè èkaonèngè, "An ya'muran nasa bil ma'rufi." Sakodhuna ghân dimma kellarra ngajhâk kaangghuy berbuat baik terhadap sesama manusia. Ngajhâk orèng laèn kaangghuy ngalakonè kabhâghusân, ngajhâk dâ' ka orèng laèn kaangghuy senneng aibâdâ, ngajhâk dâ' ka orèng laèn sopajâ lebur ngalakonè ibâdâ, baik ibâdâ ka'dinto sè kasebbhut kalabân amal shalih, amal ibâdâ sè berkaitan langsung sareng ajunanna Allah, atabâna sè amalun muhsin, atabâna amal-amal kabhâghusân sè berkaitan terhadap sesama manusia. Bân kebaikan terhadap sesama manusia, ka'dinto cara parètonganna padâ bhâi bân masenneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ masenneng dâ' ka ajunanna Allah, insyaallah rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ghâmpang kaangghuy ètarèma bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ mongghu bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.